Ayirradda macciishshaasinenkenna la''aasinenke hawalle keerunni keeshshitinoonni. Tini qixxaawo ki'newa lamalate mitte higge Sidaamu qaalinni Waashingitenete noo Isaati istuudiyonni shiqqannota ikkitanno. Tenne qixxaawo haa'ne shinqeemmohu kalaa Saamueel Sumbaasohonna aneeti. Tekinikete ogeessinke Temesgen Sewunnetiho. Konni daafira ledonke keeshshitinara huucci'nanni galanteemmo'ne. Ayirradda macciishshaasinenkenna laasinenke hawalle techono galagalle xaandoommo. Tini qixxaawo duucha higge yawu lamalate mitte higge shiqqawooti Sidaamu afiinnite. Techo qixxaawora balanxe bashsho ronsoommonte gede duduwo shiqqi assineemmo. Hakkiichinni aanne ka'neentinni lame haja aana hasaawa assineemmo. Mitticho umiti beteley xa tenne Itophiyu giddo ikkayi noo axxaqaalayi huneeta wole alamete gobba noo huneeti ledo gamba assine hasaambeemmo. Layinkiti kayinni yawu gobbankera xa ikkawo yine hee'noyi mircanna doorsha lainohunni hasaawa assineemmo. Hakkuyira albaanni kayinni duduwu noonke. Hakkoye duduwo kalaa Saami balaxe shiqqi assahona iso harunsitinara huucci'reemmo. Kalaa Saami. Lowo geeshsha galaxxeemmohe kalaa Dejene. Duduwu techora noohu Itophiyaho Amaaru killilera Itophiyu daga dagate iillitanno reyora salaamaawe salfe baalunku katamiranna baalante akkawaawera mannu assaawesinna hedosi fushshe leellishanni leellanno. Hakkuno ikkinohu mannu aana ka'ino urdenninna gare badatennino ikko qaaqquullenna shiimmaadda meento geerra wolqa afi'rinokkiha mini darame ba''awo gedenna mine affanne shinanni dayenna kunnira taqaawwante fultino gede kulloonni. Wole widoonni noohura Awuroppu Hibirete Itophiyunniha daanno mirca taazzaabe sokkanno gede kultino. Konne sokkannohuno Tigirete akkawaawirano ikko Itophiyu giddo noo huneeti tsaxxiti woyyaawa ikkiha ikkiro taazzaaboota sokkawo gede kultino. Wole widoonni nootera kayinni Itophiyu xaqilay ministerchi Abiy Ahimedihu Bero hawarronni kayise techo geeshsha Amaaru killile, Oromote killile gashshaasine beetemangistete wolu manni eanno gede sissaawa fane hasaawisanni noo gede kulloonni. Kunnirano hasaawu maatironna xaado dandiitino huneetu maatiro mittoreno xaa geeshsha kulloonniri dino. Hakko xaadi xaa geeshsha harayi noo gede kulloonni. Yannate noo duduwi konneeti. Kalaa Dejene galaxxeemmo. Galateemmohe Saami. Ane widoono yawo mittu hige shiimare keeshshirono konni alba Itophiyu mangistenna Eertiru mangiste lamenti kaaddayi keeshshitinohu Eertiru urde Itophiya die'ino yitawota dino yitanna mannu kayi gobbate giddo noohu adaga iillishshunke gudaate assitunke yaanni lowo manni coyi'rayi keeshshino. Ikkeennano kayinni muli yannara Dokter Abiy ammane hanafu ikkiro Eertiru mangiste xaa geya ammantukki keeshshitinoha sa'u Arbe barra yawu Yunayitid Neeshinete yawu noo gede ammante kulte dabdaabbe tsaaffe urdeno fushshineemmo gede hasaambeemmo Itophiyu mangiste ledo yaannoha kultinoti mitto duduwooti. Yitunte gede fushshituro danchaho. Hakkii sa'uta kayinni Chaadete gashshaanchi Idiriisi Debi yinannihu bire hatte gobba mitte kumenna honse xibbe honsayete jammare gashshayi keeshshinohu sa'u tenne saa lamala giddo mirca asse mircaho qeeloommo yiinohu xa reyinota kulloonni. Hakkuno ikkeyowa olu noowa mare hakkiicho olu hee'reennaati reyino yitanno madire reyino yitino. Ingidihi xa isi dargano isi beetti jeneraalchu noohu darga amadawo yitino. Gini hatte gobbara higge mangiste yitanno garinni paarlaamu pirezidentichaati silxaane adhawo yitanno. Kayi. Militarete kawunsile silxaane amadde beettosi Jeneraala Sajjina 2 diriha Mohammed Idris Debi yinanniha gobba marra'awo gede worte muli yanna giddo mirca assine qollammo geeshsha paarlaamano higge mangisteno baalanta sarrazino gede kultino. Anera no techora kageeshshiho. Hakkii sa'uro xa yannantenni aristenkera e'neemmo. Ariste tinino teyooti doorroommohu irgix yannate ledo harannoricho ikkewo daafiranna Itophiyu giddono kuni ikkayi noo coyi lowo geeshsha huluullisayi harino yannate baala. Tini irgix gashshootu kuni beteley Woyyaanete gobbara dagge gashshoote amaddunku jammarte yaw higge mangisteno uurrinsoommo yituro gobbate salaameno yinirono salaame tini kaphuyita ikkitinota hige seekkine anfoyi. Mikiniyaatumu wolqate calla amandeeti gashshinohu shiimicco guruppe umise hasidhawo gede gashshite hizbe bazabbazzayi manna beeshshite keeshshitewo. Ikkeennano yaw mannu tenne xa hoogi wote lowo geeshshi sharro asseenna ubbiyo. Inna xa 3 diro ikke sai kune xa shigigirete mangisteeti yinanna. Inna tini mangisteno irgix beteley Dokter Abiy aana hizbe lowo geeshshi digaafeeti uyitayino keeshshiteyohu xaa geeshshano ikkiro hige xa muli yannara ikki kuneeti maricho wuxeete abbaaro dianfoyi ikkiina lowo geeshsha hizbe mulu bemulu yinayi garinni katamu gaxare gare bandikki hayimaanote bandikki mannu kuni lowo geeshshi digaafe aanniti keeshshiyo. Tenne baala assino hige manchu dana banxena gobba tenne qarru konninni sayise dimokiraasete siraatira ashagaaggarawo yaannohunni mannu lowo tasfa asseeti keeshshiyo. Konni daafira xa ikkayi nooneeti gobbate giddono la'neemmo woyte lowo geeshsha huluullisaawa daanni noo daafira ani indow mitte indow mannahono shiimare coyi lawishshu coyi'niro danchaho duucha woyte xa wole gobbara mitiri ikki yinayina isi antewo mitto keeze xa Siiriyunnita haa'ne la'nummoro xa Sooriyu Eezhiyu giddo noo gobbaati duucha gobbaati wosentenya ikkite Yordaanoosi, Libanene, Iraaqe, Turke, Israeelenna kuni Mediteraaniyu wayino nooti hakkiicho giddo heedhawo lowo taarike afidhino gobbaati manniseno tamaarroho inna tini gobba hige bashsho Bayibileteno kullanna keeshshinoyete lowo geeshsha salaamete keeshshitewo wossanantewo yannara yaw 20 amate faranjete geeshsha Hafez al-Assad yinannihu konni xa Bashir al-Assadi beettooti gashshayi keeshshihu isi reyita yaw xa hige monarke di-ikkiyo nugusaawe sira di-ikkiyona beettu gashshawo gede beetto reyinohu beettu kuni silxaane amade keeshshi heereenna yaw saiu xa 2011 lawaawe Maarchi agani giddo yaw mannu duucha hige gungumayi keeshshiyo loosu hoonge batidhiyo poletiku meeddaare lowo geya ruukkashshote kuni korrapshine woyi mussinnu hatte gobbara haylete batiriyo garete loonsayiri lowo geeshsha batiriyohura mannu lowo geeshsha dastanya ikkikki heere Daara yinayi katami giddooti xa hatte yannara raa assiyo taqawumo assiyo mangistete taqawumo assiyo yaw lawuxe hasiriyo lawuxe tenne hasiriyo manni ra uyinoyi malse manna shineeti gundoyi lowo manni reyino ooso ajate kayisseyo coye konne hakkawaro yaw Arawete wole gobbarano noo salfe kainohunni babbaxxewo taqawumo assiteyorira taqawumo tennera malse maati qarri'ne macciishshine la'ne malse qolate darga xiyyiteeti oosote era qolle mannu lowo reyino. Konni kainohunni sunu sunu ikkanni anfikkinni gobba tini wona salaamaawe xiyaaqe xa'minoyeti jammarroyeti marte xa sivil woore ikkitu hizbete koye xa mannu isi isiwa olamaawa ikki konni mereero babbaxxitewo guruppe Islaamiki Isteeti yinayiri Iraaqete giddo noori Iraane, Raashiyu, Ameeriku, Israeele, Saudi Arabiyu ayi gatikki baalu ei tenne konflikte giddora konni qarri giddora konni gedensaanni maati iillinohu gobba diigantewo gobbate aana manchu kunino marte tirara dichaalewo. Duucha woyte hakkiicho hee're calla coye coyi'ranno yaanno, gobba silxaane agura giwi, diagureemmo yee qa'mire, konni kainohunni iillino adagi gobbate dishiimaho. 10 diro xa saino, 10 diro wo'ma gobba tini olu aana keeshshitino. Tungoekkiri dino, marze tenne rayannita gattukki xaqqa'me hooge Raashiyuno e'e massaara abbe lowo manni gobba nookki gede ikkitino. Gobba xa olu kuni jammaraamo woyte 22 miiliyooneeti Siiriyu hizbe yine kullayihuna, bocu aleenni 95% hatte gobba giddo baqa darginni ka'e hadhino yaate. Mite 9,200,000 ikkawo manni wole gobbara hare tasaddade, 600,000 ikkawo Jarmanete, miiliyoonenna me''e ikkawo Turkete, tenne gorobeetete gobbara, Libanosete, hakkuse Aribu gobbara, Ameerika, babbaxxino gobbara, Itophiyu giddo nafa huucci'rawo manni lowoho hakkiichona, hakkii ganto gobbante giddo hakkiichonni dargasi agure kae harino. Nibirate tena dino, minna ba'ino, lowo geeshshaati. Mannu reyinohu callu mazaggamboonnihu 900,000 aleenniiti sa'annohu hatte gobbara reyino. Mangiste affe ka'eentinni raayinoonnihu. Hakkuyi ka'a baino manni xaage anfoyikkihu 200,000 yinayi. Hatte gobba giddo hee'renni maati madiriyo woynim horonta akaali gudaatenya ikkihu 2 miiliyoonenna me'e mannaati yinayi. Doogote nayiri dino, minna diigantiyo, gobba xa horonta nookki gede ikkiti. Me'e diro badhera higge hadhu, mannu lowo geya goofi, lowo gudaati iilli. Tenne misaale haa'ne kulleemmo mikinaatiweello dikkino. Coye kuni mannu xa tenne ikkito 2011 faranjete kiironna xa tini daggawota afoommero mannu ma akkawo yitawota xiyaaqe xa'miniro, mannu halaalinta ayeerino ikkeenna togoorichinni baaseworichi nookki daafira mannu ofolle coyi'rame woyinim wole mafte hasi'rawo ikkina togoo goofora deawo. Xa teyo ninke gobbarano daye anjaabbabayi noo adagi togoo, mannu mimmito macciishsha aguriyo, anni annisi safarisi olloosi calla la'awo, ninke Oromote, ninke Amaaraho, ninke Sidaamaho, ninke Ewelooti calla yaannota la'awo. Hakku mimmito sheshsheeranno, mimmito goshooshanna gobba tini ubburo woyinim diiganturo daanno qarri kuni hakkuyi manninni woyyewokkihaati ikkanno. Hakku manni ninkenni egennote ajiyoha di-ikkiyo, indoomi roorro mannaati, lowo geeshsha tuni silixaanete albira hige mannaati. Gin togoo mittenge olaho yinayiri, tenne civil warete yinayiri, mannu isi isi ledo togoo gaarira ihu ka'a badhera hingayi gari lowo geeshsha kabbaadete. Goofaaho qaaqquulleho, goofaaho meentoho, goofaaho geerraho, kuni olamaho manni reyinohu 260,000 ikkawo. Hakkuyi ka'a kuni goofi yinannihu rooru manni sivilaano mannaati goofayino. Oluyino ikko hudeteno xa teyo 12 miiliyoone aleenni mannu sagale hasi'rawo hatte gobbara. Hakku gatiyonku fiire qaaqquullu 1 miiliyoonenna me'e ikkawo dino, baqa hayilete በጣም severe malnutrition yinanni, kuni hayilanya gudaati, sagale hooggehura iillite noonsa gedeeti kullayi hee'noonni. Togoo adagaati anjaabbabayi noo daafira ninke tenne gobba hiitto assineeti togoo adagi hoola hasiissawo? Nooti mabte coyi'rama hasiissawo, hasaawa hasiissawo. Mitto qawwe amandoommora marre ko'oye shineemmo, togo assineemmo, ani ummoti calla ikkito, mule nooha manna geerra Amaaraho yine, Oromote manna sammine shaa calla tini abbitawo xiqime dino, tini horo badhera higge gattewo amalakaatete. Horonta lawuxe manna shineenna didaggawo. Mannu manna shee kaeentinni afirawo xiqimeno, afirawo lopho, afirawo mittimma, afirawo salaame dino. Hee'rate chaalawo maati? Mannu kuni ofolle kae ma'le maati woyyitaati? Hiitto ikkinummorooti woyya ikkawo? Beeqqine ledo hee'ra chaalla gobba tini alame manna baalaho ikkite sa'awo jiro noote. Itophisi በጣም dureette gobbaati. Tenne gobba giddo sammine olammayi calla mimmito gundayi. Kune ka'aani Gibitsete ledo noo coye la'nayi hee'noyi. Sudaanete ledo, gobbayidi alame ledo ikkayi noore baalare anfayi hee'ne xa techo togoo giddora ea abbitawo qarri shiima ikkewokki daafira konne coye mannu ragaa lairo woyyate yitawotena, hanni Saami tennera atira malabbawe, hanni atewa noota tennera hanni hassaawekki beeyittonke. Lowo geeshsha galaxxeemmohe kalaa Dejene, dancha point worootto, sigaatenkeno iseeti. Mannu gobbaanni tenne gobba qasara hasi'raahu gobbayidi agurranna Itophiyu ilama ikkiteori baalunkunni tenne gife iillishaahu gobbate mannino tenne huneeta qoommi yee laa hoogiha ikkiha ikkiro lowo geeshsha huneetu waajjishaano tenneeti sigaatenke. Annu hatte aana shiimare lede woreemmoti maati yittoro ani xa gobbate ikkayi no mose hakko hakka qole gafaaffa'a huneeta mitto mitto coye kulammora hasi'reemmo. Tenne yannara Itophiyu giddo huneetu harayi noohu lowo geya waajjishiishawo xa yiittonte gede barru barrunkunni daga reyitayi hossawo, minna diigantayi hossawo, qaaqquullu meentu geerru wolqa afi'rinokkihu minensa agure daramayi leellawo. Darama hooga iille kaenti wolqasi hooggeenna fula hoogihu minunku ledo mittee giirama leellawo. Tini lowo geeshsha waajjishshawote. Wole widoo la'nummoha ikkiha ikkiro kayinni gobbayidi gobbannino ikko gobbankera giddoodinnino gobbanke diigate manninke goofa gede assate safaa yitewo pilaane fushshite filaatsa oltayi leellishtawo. Kuni gobbanke giddoha calla ikkikkinni gobbanke kunni alba seeda yannanni jammarte diiga hasidhannori assitawo pilaane ninke ledo ilantewori hakkoye Itophiyu bushsha loosse itte sa'ewo beetesebensa hatte gobbara hee'rawo manni gobbayi diinano gaabbazenke ninkeha mannanke sheyaanni leellawo. Tini dancha dikkitino. Xa noo pilaanensa kayinni maati? Shorrite olte diigate haqimensa qarrissu woyite xa haaro pilaane fushshiteeti loossaa leeltawo. Hattino maati? Daga mangistete iima ka'awo gede beebbaataamo manna qaaqquulle shitanni, qaaqquulle mine giirtanni, polotika bade afewokkiha heeshsho salaame calla hasi'rannoha gare Oromote Amaaraho yineenna nafa insara turgume aannonsakkiha manna ikkansara calla uullate aana loosire hee'rannoha marte shite ka'entinni mannu hakkuyinni hifatame mare mangistete ledo taqaawwame urde kayisawo gedenna mangistenna hizibe nitirrike loossanna tenne mereero qeelle assite ka'entinni juntu galagale beete mangiste amadaraati hasayi noohu. Kunnira tini alaami dancha ikkinokkita Itophiyu baalunku afa hasiissanno. Aye beeresebeno ikkiteyooti techo injeera inte gonxe galle tamaarre loosi'ne hee'neenna leella hoogara dandaanno. Kunnikkiho daafira ga'a iillitaanke qarri Amaara callaho dikkitawo, Itophiyaho ilamino baalira ikkitawo. Kunnira baalunkunni fulle ka'neentinni gaarama, taqaawwama, awoggaza hasiissawo. Madirewo manna kaa'la hasiissawo, daramewoha gonnete uurra hasiissawo. Hatto assa hoongummoro ninke ninkenkanni bande xalaata assine la'nanna xalaatu ninke aana ninke kayise gananni gobbanke hunara loosanno. Konnicho daafira baalunku qixxaawe afewa ikka hasiissanno. Wole widoo kulumma ikkiro maati yiittoha ikkiha ikkiro gobba agaranno makkalaakkiya calla dikkino. Gobba gobba asse woranno mangiste calla dikkitino. Gobba gobba assite wortaati gobbate anninna gobbate ama Itophiyu ilamaati. Kunnira gobbate daggawa chiggirera ilama mangiste calla ka'e wottaaddaru calla ka'e olamaa yite worte laa dihasiissanno. Mangiste wottaaddara kaa'linanniwa kaa'la hasiissanno, taqaawwammanniwa taqaawwama hasiissanno. Poletikaho yine assinanniti wole hajaati. Xa tenne yannara mannu poletikaho fule dubbo e'e shitta ikke manna qasanni noohu Itophiyu daga kadantino, beere'ya cuqqunaa higgino, beeresebe'ya mafte agareemmo yaa dikkino. Hakkonne amadoommero assa hasiissannosihu wolqa afi'rino wottaaddari ledooti olama hasiissanno. Mangistenna mangiste labbaa power ledooti olama hasiissahu. Kayinni Itophiyu giddo hee'rara dandaannokki daafira mirca dagge tawadaaddarte silxaane amadi mannakki hasi'roottoha ammansiiseenni silxaane adhine faqqandeenna hatteeno gibe dubbo harinohu didagate qarrameetina ani hee'ra hoogeemmo geeshsha dagano heedhoonkite huntaraati. Togoo natsa wucce uullate alamete iima dino. Natsa wucce qaaqqo meyaata geercho ka'a hoogina godowii noota shitaoti xa tenne yannara Itophiyu gobba giddo kalaqantino ashebbaare agurranna wole dino. Konne ikkino daafira Itophiyaho mangisteteno dagankerano gonne ikkite hizibe uurra hasiissanno. Wole widoonni kayinni qole hasi'reemmoti maati? Daganke niqaatetenni la hasiissanno. Itophiyaho tenne yannara polotiku paarte hiittoote taatira afa hasiissanno. Polotiku paarte Itophiyu daga manatsire worte maastaawotete worte la hasiissanno. Xa hiitto noo giddo polotiku paarte umonsa arrawunni xooltaa hossaareeti. Mimmitonsa abashaashaqqa hossaareeti. Hakko manni gaa silxaane amadeenna kunni albaanni seeda dirinni Itophiyaho hee'riyo garinni lophikkinni huucci'ra buxicho ikkaho hee'ra gashshooti galtera galagalle higa hasiissanno. Kunnirano Itophiyu daga sekkite gashshaansa halaaleenya wodha hasiissanno. Tenne yannara umi yannara Maganonna mannu mitto assawo qaale haare dayinohu Xeqilay Ministerichu Abiy callaati. Hamaanootenna hamaanoote araarse Itophiyu buximatenni fulo yaani, urde gatto yaani, silxaane wodaaddarre adhino yaani, salaamete hee'no yaani, Itophiyu lopho yaani kayo isooti. Kunnira konne mancho dikaamesinnino birtaatesinnino kaa'la hasiissanno. Te gobba isi hoogino barra yiqirta asseena kuni wolootu tenne loosaho noo manni isi gede tigistetenni benxilo gidelo yaannohu dayino barra Itophiyu baara dandawo. Kunni daafira ko manchira gonnete uurra hasiissanno. Itophiyu gata hasiissanno. Itophiyu tamaariyokki daga noo waro uurre saino. Techo sanaxxalloommo yinanni waro xiqimensara uurritinorinni Itophiyu diigamanna ba'a dihasiissanno. Aye Itophiyu aratti maazani nooti gobba baalantinni Itophiyu salaame heero callaho. Layinkita macarrashaho kuleemmoti maati? Techo mitte gonnera malawu gede coommishshe kultanni, mitte gonnera qaraaro kultanni, silxaanete daggara mokkortaari ga'a bayicho amaddeo barra amboomanna wijjo ikkite baalanka ittaawareeti. Konne ikkino daafira Itophiyu hizbenna daga niqaatetenni xalaatansa seekkite agadhisa hasiissanno. Amaara callaho iillino gede dikkino kuni Itophiya baalaho iillino kisanke geeshshaati qarru iillaho geyonkona kunni niqaatete Itophiyu agadha hasiissanno yitaata kule saeemmo. Kalaa Dejene lowo geya galaxxeemmo saate ikka adhummo layo. Danchaholla danchaho dancha gede woroottolla la''aa hige gobba tini hee'ra hasiissusiro wonannino yuummonte gede malama hasiissanno. Dokiter Abiyyino ikkiro tenne gobbara xa techo dayinoha gobba baala mitte ille taashshe la'a noosi. Mannu xa taashshe dila'nonke yaanno huluullo ku'layi no። እና በተለይ እርግጥ kun በጣም አስቸጋሪ ikkeworichi tenne gobba በተለይ alba woyyaaneno abbitewo qarrinni kainohunni lawaawe xa tini liyyu hayilete yinayirichi abbitayi noo qarri qarra qallaale qarra di''ikkino. Tenne yineemmo woyite ninke hakkiicho giddo loosawo manni aana taqawmu maricho ikkikki ani xa eela mare ninkere laummo woyite nafa poliseno ikko duuchu tsaxxitu sokko loosaari lowo geeshsha tuutootanna dancha loosooti loosi ግን ale mawaaqirete darajinni gobbate darajinni mitte urde hajajantawo mitte maakelenni ikkiturooti ikkinnina xa togo lowo geya xankaarra ikkitewo urdubba babbaxxitewo akkawaawera heedhuro abbitawo qarri maakelawi mangistera hajajama gibbanne leellishshawo qarri qallaale di''ikkino. እና xa kuri qarrino ikkiro mesereteseno hundiseno hakkiicho gana loworicho loosa hasiissawo higge mangiste faqqaddawokkirichooti meseretete እና togoo qarri qallaale qarra di''ikkino wusibsibe qarraatina xa mite mite paarteno wonano zeenahono kulte saittonte gede mirca konneno agurte fultawo huneetaati kultayi noohu. Xa Oromiyu killile giddono lowo mannu paartooti mirca de'neemmo yitayi no. Xa daggawo aristenkerano mirca konnirano kayinse hasaambeemmona. Konni daafira coyi kuni qallaale coye dikkino, qallaalu la'nayiha dikkino. Teyo Amaaru reyinohura Amaara calla lao coye dikkino, woratino yoottono. Ga'a woleho iillao coye ikkara chaalao. Taro tarunni dayi wote calla raarano waaga diafidhino. Manna beebbaataam mannaati kuni shinayi hee'noyihu. Mannu poletiku silxaane hasi'riro silxaane hasi'nayiti doogo no, salaamaawe doogoyi hasi'nayi, wole doogoyi sharrammayina togo manna qaaqquullenna geerra shine afi'nayi poletiku silxaane ayera salaame abbitaraati, aye woyyissaraati? Halaale coyi'nanummoro xa teyo Itophiyu giddo beerete sharrooti yine ka'neentinni kune xa sharramme mannu baalu Sidaamuno marse sigge noona Oromo umise umose gashshitayi no, qaalese coyidhayi no. Xa kune mircu daanni no, daggine tawdaaddarre yinayi no. Mircu aana qarru hee'riha ikkiro qarru togoohu no, usurammo mannu tiramonke yine doogote xa'mamatella ikkiina togo mimmito gunde gobba diinge abbinanni natsaannete hizibete mitteno diheedhanno. Gedena kayinni tini xa teyo baalu mitu qawwe adhe dode maricho yee ko'oye shiihu baalu wi'lannoho. Mittichu gate kaeentinni qeele wolu calla wi'lanna wolu hee'rawa lawo. Mittu teyo aqime hoongo ga'a aqime afi'rawo. Teyo qawwe afi'nokkihu ga'a qawwe afi'rawo. Techo guruppete tadaraajja'nokkihu ga'a tadaraajja'e kao. Qime amadawo. Aye manchino agurawa dikkino konne. Konni daafira woyya maati? Woyyitaanketi maati yine ofolline hasaambe salaamewa dangayi gede assate Dokter Abiyino noosi halaafinete shiima di ikkitino. Tennenni mannu togo godda'amaa wote rahe kaeentinni mannaho hazanete maglaca soa asfallaagete hattoori gantoora manna lowo geya xissiisewa lawaona togoorichi ikkaa wote rakke kaeentinni mangiste hee'noommo'ne ledo mannankeeti gudaate iilliteyo'ne ledo'ne hee'noommo yaanno dimtse qaalu hasiisawo manna assinayona togoori manna gudaate iillishayino lowo geeshsha na kuni xa rahe ka'annohu no. Cancuno rabshuno kaayano mircu kuni daanno mircu kuni xa gara ikka hoogiro wona yineemmowa busha doogo ha'neemmona tenne kayi wo'manta Maganu agare gobbate Maganu geiso halaale qolo hattee gobba marreemmo yaanno mannirano Maganu egenno oo ragaa yite assabbawo gede xibabetenni yineemmona hakkiichi sa'ne yaw ise ledo amadante noota wona yinummonte gede xa muli yannanni mircu kuni ikkayi no hige sa'u saamminterano hasaambayi hee'noommona babbaxxitewo huneeti macciishshineemmo woyte mannu mircaho kaardeno adha giwino kuni ikkayi no huneetinni yaannohunniiti macciishshinayi hee'noyihu. Wona kule saummonte gede betele xa Oromiyu killile giddo lowo paartooti mirca e'awokki gedeeti leellishshayi noohu. Yaw Tigirete giddo noo mirci umisino salaamete mikiniyaate di ikkino. Sumaalete giddono xa tewo Obineginna ikkitewo paartootu gashshaano paarte chiggire abbiteyonkena yite mircu aana huluullo wodhitayi noona togo togoori ikkayi noona hanni saami tenne lainohunnino betele Sidaamu akkawaawirano macciishshineemmohu mannu kaarde adha bire gede jawaate diadhino xaano Biltsiginna kuri me''e diro koye silxaanete insa maranxeemmo yee giwiyo yinayi hee'noyena hanni tennera atera nooheta hedokki hanni beehinke Saami. Lowo geeshsha galaxxeemmohe kalaa Dejene, hattee widoonni noo dassinna baxisaare dikkiyona. Hanni shiima Sidaamuyitera wona ati ittonte gede minaalbaati manninkera macciishshama garinni mitto coye lawishshu asse kuleemmo. Hakkuno maati yittoro tenne yannara Sidaamu killile adhinoommoti ma bikkira nooronna layinkitano gashshootu xa gashshaa noohu badooshshi maatiro dagankera shiima labbaayi garinni worammora hasi'reemmo. Hakkuno maati yiniha ikkiha ikkiro balaxe killilenketa hanafeemmona killilenke huneetti lawishsha asse kulummoro mitto mine mi'ninanni woyite mi'nine ka'ne buuyyotenni fukkinikkinni woy qorqorro aana worrikkinni mine mi'nine calla guxxineemmo yaatenni mine e'ne galate didandiinanni. Mine fukkinikkinni mine miname kaino yine didandiinanni. Gin mine uurrinsoommooti yinanni. Kunnira mine konne e'e galate mine fukka hasiissanno. Mine fukkinikkinni hee'niha ikkiha ikkiro xeena ganiro xeenu eanno. Bubbe assiro qiidu eao, woyinimmi bubbe qoshaasha hadheo. Wole widoonni arrishsho fulturo woy arrishsho ebbituro minu iibbao, manna ofolla daa'no. Kunni daafira mine fukkira hasiissanno. Killilenke adhinoommo ikkina difukki'noommo. Kunnira mine fukkira hasiissanno. Mine fukkirate mannu mirca assira hasiissanno. Kaarde adha hasiissanno. Kaarde adhe kaeentinni minesi mi'na hasiissanno. Gashshootu widira hingumma ikka ikkiro techo noo gashshootu beehacheno seekke kuleemmora hasi'reemmo maati? Mittichu manchi umisi suuqe dadda'laahu woy umisi suuqe hirannohu wole mancho woshshe kaeentinni higeemmona agarie suuqe'ya hirie adarana yee harara dandaanno. Kuni adara worroyi manchi suuqe hirannohu annu hari'ohu galagale higada geeshsha callaho. Annu higa geeshsha halaafinat noosi. Annu higawo barra suuqe hattee agure haranno. Tenne giddo suuqe moorara dandaanno yine xa'minayitera awo moorara dandawo. Anna dikkino. Suuqe tenne zaraffaare abbise zarafsiisara dandaanno yinayi xa'mora awo zarafsiisara dandawo. Isihu kasidehota dikkitinote. Tenne suuqe taammaanyinateteetin hirara dandaanno yinayitera awo hirara dandawo. Hilliinisi guddayeeti. Konne ikkino daafira kuni manchu minesi higa geeshshaati woy suuqesi higa geeshshaati manchu hakko hattee suuqe hiranno. Tenne ikkino daafira minenke mi'ninoommoha fukkirate mannu kaardesi adhe mirca maraxira hasiissanno. Wole widoonni kulummoha ikkiha ikkiro mannu maftesinna giddeetasi afa hasiissanno. Mafte calla uyineennasi mafte calla waastinna dikkitano. Maftesi xaqqa'mara dandaate giddeetasi afa hasiissanno. Giddeetasi afikkinni maftesi calla hee're dafa. Kunnira massa hasiissannosi maftesinna giddeetasi lamenka wonshe loosa hasiissanno. Hakkoye afa hoogiha ikkiha ikkiro mama shinayisirono dafeho yaate, shaannosihuno ayetiro dafeho yaate, ballichaho yaate. Konne ikkino daafira konne mannu seekke afa hasiissanno. Mangiste yine xa'mi'noommo killile uyitonke. Mangistete qarra dikkino xa. Xa alaafinatu ninkeho. Kunnira alaafinatenke fula hasiissanno. Maganu qaali iima nafa manchu loosinoha hunkeesi itawo yawo. Loosa gimbeenna hunkeekki ita gibittoro Maganu atera dixa'mama woy mangiste atera dixa'mama. Qixxaabbino sagale diteemmo yiittoha ikkiha ikkiro hudirattohu ateeti. Konne ikkino daafira seekke afa hasiissanno. Macarrasha kuleemmoti maati? Sidaamu daga konne gashshootensa uminsa uminke gashshi'neemmo yaate. Killilenke adhino xa'monke qollonke yite Sidaamu gobba giddo baalantenni fulte ka'entinni Hawaasira tuulate ka'ne Hawaasa e'nayi waalchi jammarte marre fullayi xullo geeshsha hakkiichi sae gudumaale iillita geeshsha dikko zarafikki suuqe hiiqqikki manna shiikki qaaqqo ganikki fule kaentinni alamete umi yannara alame maala'litawo gede asse taammire loose taammiraawete doogonni killile adhasi iima viidiyotenna feesibuukete la'ne ikkikkinni ledo hee'ne ofolline la'noommote. Tenne mircaa mixxee kae kae maraxire kaarde adhe maraxiraakkiha ikkiha ikkiro hakka barono kulleennasi lafuleho yaate ikkinnina alaamasi dafeho yaate. Hatto ikkaakki gede mannu tenne alaafinatensa fula hasiissanno. Macarrashaano kulammora hasi'reemmoti maati yiitto akkiro yiqirta asse saatekki adhoommona Sidaamaho eao qaalinni Sidaancho ikka'yara baalunku sharrammoommo alaama ikkankera adara yeemmoti mittete. Sidaamu yee kaardekki adhi, gashshaaheha doodhi, busha gashshaasincho huni. Kaardekki adhite dancha gashshaasincho doodhite wodhi. Mikkiri dancha heeshshokki hee'ra jammari. Hakkuyi gobbaanni kunni ka'a iillawo qarrira mangiste xa'mantawo xa'mammeemmori ninkeeti yitaata ise kulammora hasi'reemmo. Lowo geeshsha galaxxeemmo. Kalaa galateemmolla yannano noolla dimuddiyona hakkeeshshi geeshsha ootto xawishshi lowo geeshsha danchaho. Mikniyaatum mitte gobba sammine killile hasiissannonke yine calla adhine ka'ne birenku lemiina mee diro woynim sajjoo diro hakko ofolteyori xaano insa galagalte albu soorrammokki manni insalla gashshitaona yine kaarde adha hoonge sammine agurriro bushsheoro tenne nummonte gede bushsheonte gedella qaxxaltawo. Kuni betele dimokiraasete mircaho yinayirichi lowo geeshshi waaga afirino. Wona hiittoo woy suuqete manchu adara wodhiyo minu kuni karaayara loosaasinchu loosiisi'rawo manni gedeeti. Hizbe mangiste hattee killilete mangiste ikko te'eera gashshie yite soqqite wodhiteyo damooza kaffaltanno seero qaxxalitawo giwiro shorrite huntawo loosaasincho assi'nayinte gedeeti yaate. Kuni manni xaa geya tenne diafino. Sammi yee taxarimmansa Addis Ababahooti yaano mayyaate shoominsa manniraati. Xa kayi shoomayi noo manni Sidaamaho hizbe umise akkawaawese konni mircinniiti yitinayi hee'noonni. Shoomate kayinni higgeno siraatuno assinannihu woraqata adha hasiissawo, kaarde adha hasiissawo, mazaggawama hasiissawo. Hakkunninniiti gedena manna hasi'nayihanna ko'oe worranni. Isi ayeno ikko ninke ewelo maraxxe ewelira togo ikke ewelira tugge yaa ikkikkinni mannu hasi'rawo manna danchaho yaannoha maraxate. Kaarde adhe giwiro anera lawaayo dino yiiro sammi yee mannano worikki agurarano chaalawo. Gin kageeshshi geeshsha xaa geya ronsoyikkiricho ikke hee'reenna xaa geya la'nayi hee'noommoti mirca boordeno assitayi noo geeshshi dancha ikki geeshsha konni albaanni moora rosiissino daafira korojo moortawo daafira mannu tasfa mure mircuwa mara giwe assayi noorichootiro tayixe hakkunninni woyyara chaalanno yitawo gimmiteeti hedote noonke ge mara affona konni daafira mannu kuneeti tenneno kulloye qawalete jammare woradu ka'ne zoonete dange killile a'ne hakkii ager aqqefete geya mittu manni mittu dani ayinati mitte paarte mannaati keeshsheewo. Xa isi ayeno ikkona mannu babbaxxewo manni dayiro hakkuri mittee gamba yite mitto labbaawore moortaawore nafu giddo e'ne la'a loworichooti. Afa ko togoore assino hizibete kula loworeetina mannu hasi'raaworicho maraxa hasiissawo. Doodha hasiissawo. Konni daafira xiniqqaaqe lowoti hasiissawo. Sidaamuno xa kuni akkawaawete ikkayi noo huneeti umisino lowo geeshsha huluullisaaworichooti noohu harayi noohuna konni daafira mannu honanya manna gobbate assaawaha di birra adhe xooqannoha di umisi heeshsho calla raa yaannoha ikkikkinni gobbate ga'a qarru dayiro albaa uurre di badhee hee're kaeentinni manna wore kaeentinni gaaronna giirate giddo wore raa yaannoha ikkikkinni albaa sae hizibete marra'awo manni hasiisawo. Halaafinnete adhawo manni hasiisawo. Mannu qarra balaxe mannu iillasira albaa raa yaannoha. Gana ninkera ewelooti wona raa yinayi agurroyena xa amaaru oosora woy amaaru amuwara qarru iillaawote kuni amaaru qarraati calla yine agurano dihasiissawo. Xa woleteemmero gare ammaraare heedhoommero tenne yannara akkawaawete konni mannira wona heettonte gede kaa'lo assa hasiissawo. Kuni manni godda'aminohu ninke mannaati. Ninkeho insaho yinanni ga'a ninkerano togoo coyi iillara chaala. Gobbanke mannaati Itophiyaawe zeegaati. Togo halaafinnete afi'rino mannaati hasiisawo gobba gashshate. Ga'a talaawo. Ditiyo isi ofo barcimannaa koye isi gare calla hakko boosaallosi lao manna ikkikkinni konni daafira xa mitte lowo geya qulfe afa hasiissawo maati Sidaamu federaale mangiste giddo 59 barcima afirino. Hakkuye 59 barcima wokkallayi wukkilinnaati kuni mircu assinayi hee'noommohu. Hakku mari manni hasiriro Abiyyi daggafara chaalawo, dihasireemmo yiro wole assarano chaalawo. Rooru Sidaamu geya Abiyyi aana dancha amalakaakete afirino yinayi duucha woyte marre hige la'nu woyteno hasaambu woyte anfayi. Hakkuyi daafira hakku manni hattee assara dee'niro woleteno assara gin xaano killilete mirci no. 150 barcimi nooti. Hakkoye barcima qeeltu dirijjite killile gashshitawo yaate. Dibire gede sammine biltsiginnaho yineenna samme hasi're gede raayitawa diikkino. Woynim boco boco ikkirono woy sase paarteno qeelturo karsamme gashshinayite yaate. Konni daafira gashshootu kuni mircu kuni woyyimma labbawo bunshe diabbawona mannu kuni kaarde adha ijjig lowo geeshsha asfallaagete lowo geeshsha hasiisaaworichootina hanni tenne raanke gundammora alba shiimuccu daqiiqi noonke daafira Saami shiima 2 daqiiqa ledattori nooro yiteenna pirogiraamenke gumulleemmo. Lowo geeshsha galaxxeemmohe kalaa Dejene wole nafa dinona wona ati kulittoti waanna tuuqo ikkitino daafira hattee lede dhaabbachishammora hasi'reemmo. Ninke Biltsiginna gashshitayi noore Sidaamu giddo noore bushaho yinanni dee'noommo. Biltsiginna gashshitayi noore dancha ikkinoha doodhe wodha dagate mafteeti. Busha ikkinohano Biltsiginnu giddonni doore kara maftensaati. Yaalla yinanni hee'noommohu dancha gashshansara dandiino manna doodhe wodhooti yinanni hee'noommohu. Doodhitinikki sa'inoonte. Gibbinannihura agurtine sa'e, agurtine sa'aa woyte kara ikkitanno. Baxxinanniha maraxxine sa'e, maraxxiniro sa'aaha ikkanno. Konne seekkitine afa hasiissanno. Layinkita kulleemmoti maati yitiha ikkiha ikkiro, Biltsiginnu raayye amadde ale fushshituri Biltsiginnu Itophiyaho hasiisaho. Kayinni Biltsiginnu giddo noori Biltsiginnu raayye degentinoreeti. Konne ikkino daafira hakkuyi giddoyi doodhine maraxi'ne wodha alaafinnatenkeeti. Kullaa hee'noommoti iseeti. Sidaamu kunni albaannino Sidaama gashshannoha Sidaama hoogi diqarrame dikeeshshino. Sidaama gashshanni hee'renninni soqqamannohu woleho ikkino daafiraati. Techo kayinni umi'nera soqqamannohura iddile uyino'ne maraxidhine wodhitinara. Konne ikkino daafira ki'nera soqqamannohati wodhe yinanni hee'noommohu. Kuni naa noo mannu aanaho nooha ikkiha ikkirono wona yiittonte gede ki'nera soqqamanno gede assitine insa giddono doodhitine wodhe. Hakkuyi gobbaanni bire noonkanni isolla sammine Agurtine sa'iniro mitte afa hasiissanno. Agurre sa'nummoha ikkiro konne manna noo gedeenni booto gorrine marraqqine sa'inanni hee'noonni gede afa hasiissanno. Maraxa hooga yaa insa shoomate yaate. Maraxxiniroti insa kitti ubbahuna sa'anno. Tenne seekkitine afa hasiissanno. Layife'ne aana marro higgine godo'la dihasiissanno. Alamete daggino demokiraase togo assine daafurreennaati dagginohu. Gonxe ka'neentinni mannu loose abbara agadheenna natsaannate didagganno. Konne ikkino daafira Sidaamu naqqa hasiisa hasi'nanniha doodhe mircu kaarde Sidaamaho uyinoonni qeechi mitte gata dihasiissanno. Dimtse'neeti, qaale'neeti, mafte'neeti. Mafte'ne affe seekkitine yeemmota kulammora hasi'reemmo, lowo geeshsha galateemmo. Lowo geeshsha galateemmohe Saami. Ayirradda macciishshaasinenna la''aasinenke Xaa geeshsha ledonke keeshshitinoonnihura lowo geeshsha galanteemmo'ne. Tini qixxaawo ki'newa dagganni noohu Waashingitenete nooti Isaati istuudiyonniiti. Tenne qixxaawo shiqinsheemmo gede kaa'linonkehu tekinikete ogeessinke Sewunnet Temesgeniho. Tenne qixxaawo ledo'ya Saami qixxeessoottota lowo geeshsha galatanni daggawo saammintera wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni keeshshe.